Menteri Ketenat Puli Putih Badairu Nong Ilam Jongka National People Party NPP Rakam Sangma Lepen Pau Balayitho Bakidon Katokan Ingut Kinong Ilam Nakaseng Kongres Bat ke TMC Napok Karo Hills Kibanang Don Kacingya Krin Bat ke Voice of the People Party VP Syuk Rakam Sangma Lepen Pau Bakat Ba ke National People Party Kadang Don Kacing Syania Kamla Banchus Ngapjar Namar baki election Haka Bokut ke Syong Haka Jingjit Jong Kipat Ba Rakam Sangma Lepen Pau Ya Kajing Roy Jong ke National People Party Hakine Kisnem Da ke Ba Persya Ya Kajing Snyo Ba Menchua Ba Kaseng Kadai ke Ba Pensyong Nurim Hagi Karo Ulo Banjur Ba Kajing Job Jong Kaseng Kapan Pau Ya Kajing Ati Lut Jong Kinang Lam Jong Ka Haka Basyakri Ya Kipat Ba Hakaleng Jong ke Jela Meghalaya Haba Kali Syapang Gajing Temu Jong ke WPP Ban Penhiar Syakaro Hills Rakam Sangma Lepediang Singaw Bahaya Kene Kesin Jam Da Kabong Baha Kesen Syar Pai Ba Baro Kiseng Sain Partai Kilai Lut Ban Seng Yelade Hanrai Haka Bakut Kasyong Hakipat Ba Ban Rai Ya Keno Kaseng Bakin Kersyan